norok salui sekang TRBT tai TPH bai amjungmung na harjangmani TET 1 TET 2 tai junior engineer exam ni porikha ni ledger publish khlaima to nukhana amono tuina tabuk social media o kaisa video je heno viral ongoi tongkha ba kaisa post je heno viral ongoi tongkha norok video ni screen o nugui makhana borok khoroksa TET 1 porikha rethini 150 ni porikha o 1 number Mankha hanui bini 1 number mamano tabuk borok rok social media Facebook rogo post rok khlailai tonglai je Tripura hindi ba rajyoni TET 1 exam ni itihaso omono ঐতিহাসিক সর্বনিম্ন নাম্বার বা স্কোর হনি borok rok muni kothokai post rok khlailai tonglaikha norok nugui makhana bo 150 ni porikha o 1 number manmani tai kwbangma borok rok no o mark no nungmani pore borok memes haike post rok khlailai tonglaikha je khaksa phasingo hingkai chini TIPRASA te khaksa phatingo hingkai others যেমন chini TIPRASA hingkai social media o bisi khamjakukui Facebook rok no bisi wansugu hini borok rok post khai tonglaikha te others rok hingkai kubun exam rogo pass khaibai hini borok post khai tongkha tai takalai bosor ba 2025 bisio TET 1 o je pass khaimani total mari wngkha 458 jon tai TET 2 o pass khaikha 1589 jon tai junior engineer o pass khaikha total mirogui 184 jon civil o tongo 162 jon electrical o tongo 10 jon mechanical o tongo 12 jon tai amoni bade bo physical education teacher o tongo 158 jon hingkai tabuk social media Facebook rogo o 1 number mark mamono tui belanyo borok rok muni kothokai post rok khlailai tonglaikha